Tere kõigile! Marko siinpool ja tänaseks teemaks on, kas on põhjust osta uus receiver lihtsalt sellepärast, et ta ei mängi kõige uuemaid heliformaate. Kõik tahavad osta uut tehnikat, kõige viimase peal tehnikat, kõige paremat ikkagi. Aga tegelikult see asi ei ole nii üks ühele mustuvalge. Uued heliformaadid, igasugused, kas või need lossless heliformaadid, ütleme seal Dolby True HD-d, veel rohkem Dolby Atmosed või mõned muud sellised. Need on ägedad, aga kui te kasutate tavalist 5.1 kõlarisüsteemi, siis tegelikult see helivahe on praktiliselt olematu. Korralik, hästi teostatud tavaline Dolby Digital 5.1, mis siis, et kadudega pakitult, kõlab väga hästi. Kõlab tõeliselt hästi, kui teil on korralikud kõlarid ja normaalne receiver. Seda viga teha ja osta uus väga odav receiver, aga juba toetab seda uut formaati, et see on siis parem, siis tegelikult ei ole. Vana ja nii-öelda kõrgema klassi receiver, mis maksab oluliselt vähem kui see uus poes, siis see vana on parem. Ta mängib paremini, esitab kõike paremini, mis siis, et need pole kõige uuemad heliformaadid, aga see vanem formaat kõlab paremini sellisest korralikust receiverist ja normaalsetest kõlaritest kui see uus formaat. Mina näen seda asja niimoodi, et kui teil on vana korralik receiver, siis lihtsalt sellepärast uuendamine, et saada kõige uuem heliformaat, ei ole mõtet. Sest mida see uus heliformaat teeb? Okei, ta pakub paremat heli. Jah, pakub, aga see vahe on tegelikult väga väike. Näiteks nüüd kõige viimased receiverid toodetakse siis selle Dolby Atmose heliga, ehk siis laekõlarite heliga. Aga kui teil ei ole plaanis laekõlareid paigaldada, ega ka mitte tavaliste kõlarite peale lisamooduleid, neid lisakõlareid, et seda Atmose heli tekitada, siis sellise receiveri ostmisel ei ole mitte mingisugust mõtet. See ei anna teile mitte midagi juurde. Kui teil vana receiveri seda peal ei ole, või kui te plaanite osta, siis võite osta ka vana receiveri, kasutatud receiveri odavamalt, sest et te ei saa helilist võitu, kuna te ei kasuta seda heliformaati üldse ära. Minu meelest väga lihtne ja loogiline. Aga kõik receiverid ei ole mitte Atmosega, vaid on lihtsalt, ütleme näiteks on vanad receiverid, ütleme 10 aastat vanad, on näiteks Dolby Digital või DTS, aga nüüd uuem formaat sellest on Dolby True HD ja DTS Master Audio. Ütleme see klassikalised pakkimata heliformaadid, see need 2 tükki, mis on üsna laialt levinud plaatide peal, siis võrreldes nüüd tavalise DTS-i või Dolby Digitaliga on neil vahe vahel. Jah, kui teil on tehnika, te kuulete vahet. Aga tegelikult on see vahe väga väike. Kui te ostate lihtsalt korralikud kõlarid ja teil on vanem receiver või te ostate vana receiveri, kus on see tavaline Dolby Digital peal, siis see on väga hea. See on tõesti hea heli. Kui te tegelikult teete hoopiski siis lõpuks nii, et tahate ikkagi seda uut receiverit osta, ostate receiveri, kõlarite jaoks raha ei jätku, siis tegelikult te kuulete uuest receiverist kehvemat heli. Mis siis, et on see uuem heliformaat, heli on kehvem, sest teie kõlarid on kehvad, kõlarid on odavad, te oleks pidanud panema kõlarite alla rohkem raha. Väga lihtne. Minu jaoks on see loogika väga lihtne. Sest väga paljud soovivad osta seda uut, kõige paremat formaati toetavat receiverit, aga te ei võida sellest. Tegelikult te sellest ei võida. Jah, väike vahe on, aga teil on väga korralikke kõlareid, et erinevust kuulda. Ja kui te tõesti on teil tavaline nii-öelda see kodukino 5+1 süsteemiga, siis ei ole mingit vajadust teil nende lisaformaatide järgi, mis toetavad seal 7 kõlarit, 10 kõlarit, ei ole üldse vajadust. Ja sama asi on tegelikult selle 4K ehk UHD-ga. Uued receiverid toetavad UHD-d, lasevad seda signaali endast läbi. Vanad seda ei tee. Ja siin on see probleem, et ei saa enam lasta receiverist HDMI kaudu pilti telerisse, sest receiveril ei ole seda 4K tuge.
et kui te tahate 4K seadmest või mingist streamimismasinast lasta siis läbi receiver'i pilti, saab sinna pildi ette telerisse, siis seda ei tule, kuna receiver'il tuge pole. Selleks on väga lihtne lahendus. Receiver tuleb jätta pildi osas mängust välja. Pilt tuleb ühendada otse telerisse ja heli panna siis kas optilise kaabliga, mis võimalused on, receiver'isse. Aga optilise kaabli probleem on see, et selle heli ulatus on piiratud. Ta toetab põhimõtteliselt pakitud digitaalset formaati 5.1 küll, aga see on ka kõik. Rohkem sinna sisse ei mahu. Ja siis öeldaksegi, et oi, optiline kaabel, ehk seda nimetatakse ka Toslingiks, ei ole piisavalt hea, et sealt ei mahu kõik heliformaadid läbi. Jah, ei mahu läbi. Toslink ehk optilisest kaablist ei mahu läbi. Sealt mahub läbi tavaline Dolby Digital heli, mis on eraldi kanali heli igale 6 kõlarile, mis teil on nagu need tavalised kõlarid. Rohkem sinna sisse ei mahu. Aga HDMI-sse mahub. HDMI-sse mahub kõik, mis te iganes soovite, kõik uued mahud sisse. Ja siis öeldakse, et oi, tuleb panna ikka HDMI ja osta uus receiver, kõik uued värgid, et siis saab. Tegelikult on selle asjaga see sama lugu, mis ma just rääkisin, et sellest tavalisest digitaalsest 5.1 helist on täiesti piisav. Enamikel inimestel on täiesti piisav. See raha, mis te hoiate kokku selle hüper-super viimase peal kalli receiveri ostu eest, pange kõlarite alla ja see tavaline digitaalne 5.1 heli on kõvasti parem kui seda uut formaati toetav hüper-super receiver. See uue formaadi receiveri ost ei tasu mitte kuidagi ära, kui te peate selle arvelt ostma odavamad kõlarid. See on üks oluline asi, et kui teil on eelarve konkreetne, summa on X ja te peate selleks tegema siis pooleks, milleks iganes ja teie kõlarite osa jääb väga väikseks, siis ärge ostke seda uut receiverit. Ostke vanem receiver, odavam ja ostke paremad kõlarid. Tavaline heli, mis sealt optilisest kaablist läbi läheb, on väga hea. Ei ole vaja muretseda, et ei saa kõige uuemaid heliformaate. Te kaotate väga vähe ja tegelikult ka üldse mitte, sest enamik inimesi ei kuule seda erinevust. Või kuulevad ainult teatud tingimustel. Pluss seda neid uusi uhkeid heliformaate ei ole enamikes teenustes ega ka mingisugustel plaatide peal. DVD-plaatidel ei ole sellist uhket Dolby Atmos ega midagi sellist seal peal niikuinii ei ole. Pidage meeles ja kui te ostate asju või plaanite, et mida osta, mida vahetada, siis mõelge selle peale. Mitte alati ei ole uus kõige parem. Jah, muidugi uut on mugavam kasutada, saate lasta kõik receiver'i kaudu, ta toetab seda UHD-d, uusi formaate, kõiki ja, aga ikkagi. See paar juhet rohkem panna versus kulutada võib-olla sadu eurosid rohkem ja saada kehvem tulemus, ma lepiks paari lisakaabliga, mis läheb sinna teleri ja receiver'i vahele või siis mõne muu seadme vahele, et see nagu on väike mure. Aga sellega tänaseks ehk lõpetaks ja panneks asjale punkti. Nii et, mis siis ikka. Aitäh jällegi vaatamast ja järgmise korrani. Ja ära unusta vajutada telli nuppu, like, jäta mõni komm, mis seal muud.